Встреча главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова с сотрудниками различных подразделений МВД и Росгвардии началась с самого приятного. Руководитель субъекта отметил заслуги воинских подразделений региона, а в частности победу команды из Чеченской Республики на чемпионате мира среди силовых структур. Вай ма хаьа дона, вай тӀам тӀехь, вай накъосташна дона, с первых дней дона, шаьш с Мариуполя дона муха гайтина а хаьа, тӀаккха тӀом бан безашехь, тӀом бина дона, тӀаккха вай чемпионат мира дона, вай ма хаьара дона, десятки пачхьалкхаш дона, участие принимать деш дона. Цига дӀабахана вай представительш бара. Цара цигахь дона вайна юьхькӀам бина, замица царна къаьсттина дийнахь, буса дона, дийнахь шарахь къахьегийтинера дона, ша къахьегира дона. ТӀаккха вай уьш наградить бина, тӀаккха царна баркаллица дош аьлла, цул тӀаьхьа кхидӀа дона вай белхаш хӀумаш иза дукха вай. Командир Замит Чалаев и подполковник полиции Муса Ахматов получили из рук политика орден Мужества за отвагу и проявленную доблесть, присужденный указом президента страны. Указом президента Российской Федерации награждены орденом Мужества полковник полиции Чалаев Замит Алиевич, командир специального полка полиции имени Героя Российской Федерации Ахмада Абдулхамидовича Кадырова МВД по Чеченской Республике. Подполковник полиции Ахматов Муса Алидович, командир полка патрульно-постовой службы полиции Управления МВД России по городу Грозный. Также от имени президента страны три человека из команды триумфаторов получили медали за отвагу, еще двое стали кавалерами ордена Кадырова, а также бойцов наградили медалями за заслуги перед Чеченской Республикой. А Замит Чалаев, в свою очередь, вручил руководителю субъекта трофей за первое место, добытый на чемпионате мира в Дубае среди силовых подразделений. Кроме того, полковник полиции получил из рук политика медаль Героя Чеченской Республики за заслуги перед субъектом. Герой аьлча, геройский поступок ву дона, а вай нохчий боху динан ваьлча хьан ву дона. Къонах хила дона, къахьега, къахьега вуьйцу, къахьега. Дуьнен чу борша бен дуьнен чу долуш, шен хилахь стаг хуьлу, стаг хилча, къонах хуьлу дона. ТӀаккха къонах мах хьаьнна вешан хьахӀоттуш, хьахӀуттуш ву дона. ТӀаккха шу масала дона, дехар дала, дехар дона. ТӀаккха дона, яхь долуш, доьналла долуш, байракх волуш, тӀаккха вайца массаьрга дона, лазалуш волуш дона, замин дона, суна, комиссина, хӀуманна йогӀу, шуна дона, мехкан къонах цӀе йогӀу. По словам легендарного командира, это очередной повод для гордости и готовности отправиться в любую точку для соревнований и заданий. Если глава республики так оценил нас, нам есть смысл дальше жить и дальше работать во благо нашего народа, во благо России. И я думаю, что эти ребята справились не на 100%, а на 120% справились и без единого промаха прошли весь чемпионат и показали всему миру, на каком уровне находится спецподразделение Чеченской Республики. И это сейчас, в данный момент, самое главное, что именно эти ребята были, освобождали, когда Мариуполь и Луганское направление. И четыре из них были раненые, восстановились, тренировались и показали всему миру, как надо быть спецназовцем. Далее в своем обращении Рамзан Кадыров отметил, что высшее руководство государства искренне оценивает их подвиги, в том числе в ходе специальной военной операции, где каждый представитель региона стойко и храбро защищает честь своей страны. Шуна ма хаьара дона, президент страны дона, встреча йеш цо дона, вай мехкан къонахошка дона, шегара баркалла ара дона, аша хьоьгуш долу къа шайна гуш ду, аьлла дона, билгалдаьккхира дона, йо отдельно къамел деш, вай спецопераци участие принимать деш дона, тӀаккха лоцуш долу дакъа дона, руководство государства хууш хилар, тӀаккха вай лелош дерг эрна ца хилар дона. Тахана аша дуьнен чохь вай дика цӀе яккхийтар дона, дуьнен чохь дика цӀе яккхийтар бохург ду дона. Тахана Делан дин дойуш болнаш ша веге дона, иза доккха гӀазот дуй хаьа шу. Кийрахь дог дерг ша веге дона. Къуръан дагийча, пайхамар сийсазвича дона, адамалле сийна тӀе кхийча дона, дона кийрахь дог дерг, ша волччохь дависиг яӀ, тӀекхочур вацар те дона дависиг яӀ бохуш, сатуьйсуш хилла хаьа суна, хила везаш ву яхьа дона. Тахана дона, цигахь дерг дона, хьал муха ду дона, йоцу дона, вай махкахь бехаш болу дона, боьрша нахе, дегнашка, къонахошка дона, хаийта дона. Кийрахь дог дерг дона, чохь вижина дона, йиш йоцуш дона, цига дона, тӀаме муха дакъа лаьцна дона, дакъа лаца дезаш ду-кх цо дона. Тахана уггаре хӀокху дуьнен чохь, уггаре дуьнен чохь боьха дона, и боьхалла дона, вовшахкхетта дона, цара дона, уьш гондахь полици хӀоттайой, шайн Ӏедал хӀоттадой, шайн пачхьалкхаш дона, куьйгаллехь болчара, шаьш тӀе законаш а оьцуьйтуш, и законаш лардойтуш дона, царна дуьхьал ваьллачун дош аьлча, таӀийна хенаш тухуш чу бухкуш дона. ТӀаккха пачхьалкхаш ю тахана Украина пачхьалкхана гӀо деш берш. Украина пачхьалкхана гӀо деш бац уьш, Украинехь цара создать йина дона, шайн ячейка ю-кх дона. Цхьана хенахь вайн махкахь ма яра дона. Абу Валид, Хаттаб, Абу Хьавс, ша вегге дона уьш. Хьан багарбичи царна массарна а совершенство дона, гӀазкхийн мотт хаьаш дона. Цхьа а нохчийн маттара дош ца олуш дона, нохчийн маттара дош аьлча, охьа а вилий дона, гӀаж етташ дона. Ахьа нохчийн маттара дош аьлла хьо дона, къамел деш ву хӀора дона. Шайнаг дона, хьан Кадыровна болх беш хир ву боху шайнаг тӀехь урс хьокхий вевеш дона. Факташ ма ю уьш дона. ТӀаккха дона, Къуръанаш вай махкахь дона, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим дона, Дала лардойла вай дона, чохь Къуръанаш чохь долу хӀусамаш ягош дона. Ма ягийора аьлча дона, нохчийн мотт буьйцуш болчу цхьана нохчийн муьш хила йиш яц дона, кхола дега ма ваьллина дона, цхьа а нохчи вац дона. Ахьа муьлхха а хьалаьцча, ахьа церан ДНК яйчи, вай юьрта чу веана уьш. Ша вегги разный юьртара бара уьш. Ахьа ДНК яйчи, кхола дега болчу, ша виъ дега, ша беш цхьаъ бара уьш. Уьш ле нохчий бацар дац дона. Нохчийчо дона, тӀаккха и тайпа ма тӀаьхьахӀуттур вац, и санна дерг леладор дац дона. Тем более дона, ша волчу меттехь дона, шен командир кхиниг а хӀоттийна, цунна дона, условиш диктовать йойтуш дона, хир вац дона. Тахана дона, вай пачхьалкхехь, вай дешнаш пачхьалкхехь, муьлхха подразделенехь вайца дона, отношение, уважение вайна хууш ду. Далее в своем обращении Рамзан Кадыров отметил, что каждый мусульманин и гражданин великой страны обязан принять активное участие в борьбе с этим злом. Для народов России неприемлема идеология сатанизма. Къам юьхьӀаьржа хӀотто дона, интернет чу охьахевшина, къамел деш дерг къам доссана дона, 100, 200 дона, аккаунташ еш цхьамма дона, уьш лела а еш дона, язъеш охьахевший дона, къоман цӀарах хӀуъ дона, интернет чу язъеш дона, цхьа шайтӀанаш хӀуъ дона, и шайтӀанаш дона, уьш цхьа шеко йоцу мунафикъаш бу уьш дац дона. Доцург дуьйцуш волчунна цхьа сипат мунафикъ, сипат дац дона. ТӀаккха уьш мунафикъаш ца хилча, цара дона, тӀаккха доцург дуьйцур дац стагана тӀехь дона. ТӀаккха и доцург ша дийцича кхин эхь ца хеташ, юха кхин, юха дуьйцуш, юха дуьйцуш, уьш хӀума дона, мунафикъ хилла цхьа мунафикъ ненан нана бу, дона, церан орам талла волавелча дона. Цундела дона, вай цӀахь болу бийшина Ӏаш болчаьрга а боху аса дона, тахана ара а ваьлла ша вегги дона, цигахь дакъа лаца кечвала везаш ву-кх дона. Ша муьлхха подразделение вахана, мичча вахана дона, тӀаккха дона, ша циге ваха везаш вац аьлла цунна дагахь далахь, и уже цунна ийман дац, цунна доьналла дац, цунна стагалла яц, цунна даймохк безар дац, цунна адамалле шен доьзал безар дац, цунна шен йиша-ваша дезар дац цунна. ХӀунда аьлча цунна дезаш хилча дона, шен кӀант ле шен ваша кхечуьнга маре гӀур вара аьлча дона. ТӀаккха и шен нормально хеташ верг, шен цӀахь вижина Ӏа берг ду-кх хӀума ца олуш дона. Шен кӀант кхечуьнга маре вогӀуш верг дона, и нормально хеташ дерг дона. Ле шен йиша кхечуьнга маре яхана дона, и нормально хеташ верг. Ле шен йиша дона, жӀаьле маре яхана дона. И жӀаьле Ӏаш нормально хеташ верг дона. И шен цӀахь вижина Ӏа берг ду-кх шен паргӀат дона. И цунна эхь дац, цунна бехк бац, цунна ахьа ма дийчий дона, цхьа а ма хуур дац дона. Иза цунна мега. Ну, делахь, вай махкахь Дала мукъ лахь дона, и тайпана догӀур дац, вай доуьйтур дац, вай чохь синош мел ду. А вай ца хилча дона, тӀаккха шена кхидӀа дона, нагахь санна вай чекхдойтучул тӀаьхьа дона, тӀаккха дона. ша ду делча хетара ас дона. Цундела дона ша массо подразделенешкахь болчаьрга дона, тӀаккха руководство дона, шу подразделенешка дона, тӀаккха министерство дона, управление дона, шу массаьрга дона, дехар ду ас дона, вай дона маршировать даха вайна, массо а герз, тӀаккха массара дона, тоха, лело дона, вайгахь долуш долу герз дона, хилла герз, пулемёт, гранатомёт дона, автомат, тапча дона, вай массо дона. По словам Рамзана Кадырова, все представители военных ведомств храбры и готовы защитить родину. При этом каждый военнослужащий должен быть готов отправиться в зону СВО по мере необходимости. Цигахь болуш болу тӀом дона, больше дона, артиллерия, миномётный дона, батареяш цара бан безаш дона, яккхий техникаш дона, цара беш бу, цигахь дукха болу техникиций беш бу дона. Ткъа вай Руси хьаярина дона, яккхий дона, техникаш ю дона, тӀаккха уьш муха использовать дона, тӀаккха вайна дукха хьалуш, вайна ма-дезза хьалуш герз ду, вайна хьан мел еза хьалуш боеприпас ю вайгахь дона. Кхин йолу вайна хьаэца вайгахь шорта ахча ду дона, форма хили, спецтехника хили, техника хили дона, муьлхха шайна езаш йолу дона, даже дона, именно дона, МВД обратиться, шай, шаьш долчохь кечамаш деш, шайна езаш йолуш, яздина хӀара, хӀара, хӀара тхуна еза аьлча дона, вай дона, иза хуьлуьйтур дац дона, тӀаккха техникаций дона, тӀаккха поэтапно хьажа Ӏаш массарна техникаций гӀо дац дона, вай цхьа хьалха дона, спецподразделенеш дона, полностью дона, кечъян дона, истехь дона, болх беш вай дона, хӀинца схьахетарехь дона, 99% армига долуш дона, вай спецподразделенешкахь массаьрга дона, дика техника ю дона, дика герз ду дона. ТӀаккха вай подразделенешкахь дона, вай дукха дона, вай долчул а дона, вай штатный единицаш тӀе а кхетта дац дона. ТӀаккха 6-7 эзар дона, вай дополнительно дона, штатный единицаш тӀе а кхетта дац дона. Иза царна ма-дезза луш герз ду, техника ю, еш базанаш ю, массо а условияш ю-кх вайн тахана, иза доккхачу гӀазотехь вай са а ца тийсина долуш долчу кепара дакъа лаца. Вайн дӀа а дахана урс эцна, дубинка эцна, хӀуъ эцна, летар дара бакъ бохуш, дог ойбеш дара. Тахана вайга дона, цигахь дакъа лаца вай са а ца тийсина кепара дона. Эскарш ду вайга луш дона. Герз ду вайгахь, тӀаккха вай массаьргахь а дона боху, со массаьргахь практика ю, тӀом муха бан беза дона. Вай царна гайта а гайтина тӀом муха бо, на месте дона, тӀам тӀехь СВО дона, цигахь гайтина дона, тӀаккха соревнованешкахь гайтина дона, вай на практике использовать деш долу дона, хӀокхахь дона, кхин атта ду дона вайна. ТӀаккха массо а дона, кечлуш ву хаьа суна дона, кечамаш беш ву хаьа, да цхьаболчара дика бо дац дона. Цхьаберш хӀинца гӀимал дона, гӀийла дона, хета суна дац дона. Цундела, масалан, ша массо а дона, йо цӀа дона, Шарип массара дӀавса а хьовш дона, массо а цхьатерра дона, кечвала веза дац дона. Да, вай ша веге цига дона, тӀом бан гӀур бу дац, делахь дона, оьшуш хилча дона, кийча хилча дона, атта ду-кх дона. Да, вай цигахь полкиш ю, батальонаш ю, ОМОН ю, Ахмат спецотряд ю дона, дакъа лоцуш дона, дукха дона, вай къоман берш, вай къоман боцуш берш, дукха дона, вайцин дона, вай накъостий бу дона, дакъа лоцуш дона. ХӀора дийнахь тӀемаш беш бу, хӀора дийнахь дона. Яккхий результаташ ю дона, шаьш цигахь хилар ирс долуш хеташ бу дона, муьлххачун связе ваьлча дона. Тем, кто опасается за свою жизнь, политик напомнил, что всё происходит по воле Всевышнего. Люди завершают жизнь исключительно по его воле, даже просто находясь в своём доме. Он не оставил сомнений в том, что Россия победит сатанизм и наведёт порядок на украинской земле и независимого Донбасса. Массо а дона, вала везаш верг цӀахь лийр ву, тӀам тӀехь лийр ву. Да, Мариуполь хьайоккхучу хенахь, Попасный хьайоккхучу хенахь, цигахь моццал тӀемаш хилла дона, моццал дона, шу чохь хиллаш дона, цигахь моццал кӀуьралахь хилла дона, хаьаш ду-кх дона, прям дона, цхьа а чу ца волуш волчу меттехь дона, прям хаьхкина чу дона, тӀемаш беш дона, уггаре чӀогӀа церан ю бохуш отрядашкара дона, уьш подвал чу а ваьккхина, уьш и дона, дехке санна дона, охьа а дона, подвал чу а ваьккхина, цаьргара город, самый значимый ю бохуш город хьайоккхучу хенахь дона, цигахь хиллачарна гуш дац дона. А цигахь ца велларг дона, цӀахь вижина Ӏашна велла дац дона. Машен за руль воьдуш велларг ву дона. ТӀам тӀехь массо а меттехь чекхваьлла цӀа веана дона. Уьш шуьца бу-кх, уьш шуьца дохьуш, шуна суначул дика хаьа и дац дохьуна. Дала декъала бойла уьш дац дохьуна. ТӀам тӀехь дӀакхелхинарш бу, Дала хаза къобалдойла церан дохьуна. Ирс долуш ву-кх дохьуна. Ша дохьуна доккхачу гӀазотехь вуй хууш, и гӀазотехь дакъа лаца а лууш, онда дакъа а лоцуш дохьуна, декъала хиларг дохьуна. Ткъа Дала мукъ лахь дохьуна, тӀом дохьуна, цхьа а шеко йоцуш, вай тоьлур ду дохьуна, тӀаккха дохьуна дуьнен чохь йолуш йолу дохьуна, и боьхалла дохьуна вай охьатаӀор ю, цаьрга вай считать ца дойтур ду, бусалба динца дохьуна, цара дохьуна, бусалба дин тӀе куьйгаш кхедойтур дац дохьуна, миччахь хилчий, мухха хилчий дохьуна, Дала мукъ лахь дохьуна. Пайхамарийн дохьуна, тӀаьхьара зама билгалонаш чу дац дохьуна. ТӀаккха дохьуна, хӀара тӀемаш хила безаш бу дохьуна. ТӀаккха хӀокхахь дакъа ца лоцуш дохьуна, висинарг дохьуна, иза дохьуна, Дала цунах вай лардойла дохьуна. Цундела дохьуна, суна йоцу аша массаьрга а баркалла, Дела реза хуьлда алара дохьуна. ТӀаккха шайн белхаш дохьуна, уьш царна новкъарло ца еш, отделехь болчаьрга а, вукхаьрга а, вукху подразделенеш болчаьрга шай-шай дохьуна, функциональный обязанносташ кхочушъеш дохьуна. Делахь царна новкъарло ца еш, и цигахь верг ша верге кечван везаш ву-кх дац дохьуна. Отделехь вуй, полкехь вуй, ОМОНехь вуй, отрядехь ву, СОБРехь ву, башха хуьлу яц дохьуна. И цигахь мел верг ша верг кечван везаш ву дац дохьуна. Зуда, таг дохьуна, муьлхха ша верг дохьуна. ТӀаккха кийча воцуш верг дохьуна, вайн юкъахь хила везаш вац дохьуна. Также глава республики затронул и одну из актуальных проблем современности — наркоманию. С ней в субъекте ведётся очень жёсткая борьба, чтобы люди, и в первую очередь молодёжь, не туманили свой разум не пойми из чего сделанной смесью. Здесь же он призвал всех проводить интенсивную работу в этом направлении, в том числе профилактические беседы с населением. Вай юххе цхьа вопрос ду, дац дохьуна, наркомани дохьуна. Герз духкуш берш вай совцийна дохьуна. ХӀинца йолу хӀумаш дохьуна, цхьа мефедрон ю, уьш цхьа хӀумаш ю дохьуна. Цара дохьуна, ша-шайн тапча тохуьйту дац дохьуна. Цхьана чу а йоккхуьйту дохьуна. ТӀаккха вижина Ӏаччохь волуьйту дохьуна. Иза дохьуна. Мер чу ийзош дохьуна, хьерабовлуш бу дац дохьуна. Цундела и вай тӀаьхьа а дойла, вай совцийчхьана дохьуна, иза цхьа а кхалсацо йиш яц. Аса юха а боху, вай Новогрознехь хьалха дохьуна. Даима цигахь, Советский Союз йолчу даима цигахь наркоманаш, короче, кховдой. Ши ахча дӀа а лой, маха дӀа а тохуьйтуш, дӀа а боьдуш, хьийна меттиг хӀора Ӏуьйранна тхо балха доьдучу хенахь, остановкехь йистехь дохьуна, цхьа канал дара уьш вадохуш, и чохь велла стаг воцуш, цхьа а де ца хилира дац дохьуна. И цигахь лелачарна и дагадогӀу дац, дӀахӀиттина бензовозка хилар цигахь, и веттахь дохьуна, и делла и адам валар, и цунна тӀехула лелаш, остановкехь зударий хилар дохьуна, и шайн кафе чохь яа еш, белхаш беш нах хилар, и дакъа цхьамма дӀахьуш ца хилар дохьуна. И даима тхан дац дохьуна, Дала декъала войла, Дала тӀехволуш дӀадаккха вара дохьуна. Ичкери йолчу хенахь дохьуна, дӀадаккхийта вара, дӀадоккхуьйтуш дара дац дохьуна, дӀавахийта вара дохьуна, цхьа волчунна хьажа-хьажа. Ас цхьана дийнахь дӀаяьккхира цигара дац, цхьана дийнахь. Ас жёстко могуьйтур доций дохьуна, массарна хьалаьцна болчарна массарна дӀахаийтира, цигахь болчарна, Курчалойский районехь болчарна, Гудермесский районехь болчарна массарна и могуьйтур доций. И могуьйтур доций шайн хаа ма хаьа, совца ца вицара. Зудчо дохьуна, шен карахь долу жимачу бере чета велла гирайна дохьуна. И бер кхио йолуш, и ахча а духкуш дохьуна. А кхечеран наной бераш ша дойуш долу цӀахь, цара хьийзош долу дай-наной, цара белхош болу зударий, йижарий дохьуна, церан ойла ца йо цара дац дохьуна. Шенаг чунна кхаллар доккхуш ю ша бохуш, цунна чета дохьуна, наркотикаш юхкуш дохьуна, бер кхио йолуш ву дац дохьуна. А цо моццал нах хӀаллакбеш бу дохьуна. Цундела дохьуна, кхетар-кхиорехь, мелла шайца дохьуна, Ӏелам нах, къамелан говза болу нах, юьртахь дош лелаш болу нах, массо а нах ара а бохуш, дӀахезар долчу кепара, хьехамаш а бойтуш, дӀахезаш воцчунна дохьуна, хазийта деза дац дохьуна. Вайга цхьамма цхьа хӀума эр дарий бохуш. И так олуш бу-кх вайна дохьуна. Цкъа а вай дийр доцуш долу хӀума, вай дешар доцуш долу хӀума дан. Уьш вай до бохуш дуьйцуш ма бай дохьуна. Эхь ца хеташ. ТӀаьхьа хечий лелош дохьуна. Иза хечий дай боцуш шаьш дохьуна. И шен тӀаьхьа йолу хечий, цуьнан дай валлай бац, уьш цуьнан дай дохьуна. Иза хӀумаш всё равно дохьуна язъеш, гина-кх вайна дас дона. Цундела дона, цхьамма эр дарий, бохар дарий, хӀара дарий, иш болтовня ю дас дона. Вай къоман новкъарло еш йолу хӀума ю, милла елахь цхьа а дона, цуьнца хабар дийца а ца деза, иза дона. ДӀааьлча кхеташ вац-кх дона, я кхеташ яц-кх дона. И сацо еза. Жители республики, по словам политика, знают, что такое тяжелая жизнь. Ведь в лихие 90-е даже кусочек хлеба было добыть трудно. А сегодня она сама протягивает руку помощи пострадавшим странам. Ши тӀом гина-кх вайна дона. Вайна датский дона, цхьа хӀун аьлла, совет ю бохучара, цхьа дахкаделла дона, дуга лучу хенахь, тхан юьртахь, очередьшкахь нах бара-кх дона, цигахь лаьтташ дона. И кийра хьаэца дона. Ю хьаэцна юкъахь нанай дош дона. Очередехь нах. И массо а юьртахь хилар дона. ХӀокху хенахь дона, хӀара список дӀатухура дона. И список дӀа ма тоьхна, гӀурр дӀабовдий дона. Ша-ша хьалавала а гӀерташ дона, лета а леташ дона. Вовшийн дона, даттарш а дууш дона. А тахана вай дона, гӀаддайначарна, Сирехь хила, Турцехь хила, гӀо оьшучарна, Донецкехь хила, Луганскехь хила дона, сотни тысячами тонн дона, грузаш дӀакхоьхьуьйтуш дона, кеманаш а доьшуш, кеманаш тӀехь дона, юттий грузаш дӀакхоьхьуьйтуш, тахана вай халкъо, аша, вай дона, вай махкара дона, паргӀат дезаш ду-кх вай дона. Цхьа чукхоьссина цхьа сурт ду дона, цхьа машенна схьа а ву дац дона. Цул и машен дӀа а йохкий дона, гӀиллачу нахана дӀало и дона. Вай тӀехьа машен эцча стаг дона, и дӀа а йоьхкина дона, гӀиллачу нахана хӀума дӀалуш ца хилча, Дала цунна и лур ма яц дона. И гӀиллачу нахана цо дӀа а ло дела, дӀа а кхочийта дела дона, елла-кх цунна дац дона, Дала дона. Цхьа вайга зийш ву дац дона, дӀалуш воцчунна. ДӀалуш волчунна ахь Дала шорта ло-кх дац дона. Ахь еллай дона, хьайнаг ахь лур ярий аьлча дона, шенаг елла цхьаьна ца лаьа дона, массара кхечо елла лаьа дац дона. Ахь хьо зим волчу хенахь, ахь зуда ялале цхьа ойла хуьлу ахь, зуда ялийча, хьо зим воккха хуьлий дона, кхин ойла хуьлу ахь, доьзал болабелча кхин ойла хуьлу ахь, доьзал арабала, хьабала болабелча кхин ойла хуьлу ахь. Ахь селхана дийцинарг тахана дуьйцур доцуш дона. Хьан селхана хилла ойла тахана хир йоцуш. Хьо воккха хан дӀа мел воьду дона, кхечу агӀор ойла дона, видение, взгляд олий цу дац дона. Хьежамаш, хьежарш кхечу агӀор хьан дона. Цундела дона, хӀора дона, определённый возраст тӀекхаьчча дона, кхечанах дуьйруш долу гӀалат дона, и гӀалат ду моьттуш волчунна, и гӀалат доций хаьа шена тӀе хӀоттаделча дона. Цундела вай дона, мелла а дона, дан дезаш дерг. Вай къам кхетаварехь, кхиаварехь, тӀекхуьуш долу чкъор дона, цхьа лерг наушникаш йоьхкина дона, Ӏуьнгар тӀехь бойда хьайда дезаш болу дона, цхьа виртуальный мир Ӏаш болу нах буй дона, цхьа дӀагуш, хӀей, са собар де нахьост. Оцу тӀе гуш дона. Хаза гӀала ю. Дуьйладеллийша адамаш ду. ХӀара лерг наушникаш йоьхкина дона, хӀара телефонаш Ӏуьнгар тӀехь дона, цхьа а дӀа ца хьожуш воцуш, цхьа накъостий тӀехь наблюдать деш, хьийна ас дона, проспектах охьавоьдуш дона. Цхьа сиха болар ду цунна дона, лерг йоьхкина наушникаш, цунна кара лаьцна цхьа йоккха телефон ю цуьнгахь, цхьана а дӀа ца хьожуш вац и дац. ДӀа ца кхеташ дона, дика ву дац, дӀавоьдуш ву и дац дона, ду ген дӀавахка и дона, и лерг наушникаш цхьа, цхьана а метта дӀа ца хьожуш. И хӀора дийнахь воьдуш хилчий дона, муха гӀур хьайн дона, суна ца а дац, робот санна дац. ДӀа охьахецна цхьа мешший, цхьа прическа дона, цхьа хечий охьайожжолуш дона. Иштта ма ца нохчий дона, нохчий дона. Духарций, леларций дона, мотт бийцарций дона. Зим волуш дийна дӀа дона, кхуьуш дац ша дуьйна дӀа, нохчий амалаш кхио веш ма вай дона. Хьуна луучу хенахь нохчий хир ма вац дона. Цундела мотт бийцарца, духарца, вайна массарна а дона, беран дона. ГӀазкхи мотт хьаьмча хазахета аса, гӀазкхи мотт эри цо дона, ваша эри цо дона. Нана ваша дона, уьш телевизор охьакхуьйсий дона. Ӏад буьту дац, йо, детский садик бахчий, хьабаличий, царна беа буьйцуш бен гӀазкхи мотт бен ца хуьлу, гӀазкхи ца, царна нохчий мотт гӀац, царна беа гӀазкхи мотт буьйцу дац. Ткъа чохь да-нана гӀазкхи мотт ца хаьа, да-нана цунна цхьа объяснять дан гӀерташ дона. А чу веанчу, цхьаъ чу веача дона, тӀаккха и къайладаккха гӀерташ дона, и цунна ца хаьаш болу нохчийн мотт дона, и бер хьуна хьалха дӀадаьккхина дона, хьуна ца гойтуш дона, и цунна ца хууш болу нохчийн мотт дона, муха къайладаьккхина, и бер дӀадаьккхина хьалха дона. Дан догӀу гӀерташ хуьлу дац дона. Цундела дона, нохчалла хӀоранна а дона, кийрахь хилахь дона. Иза дегӀан цӀийца хилахь дона, вайн кхин цкъа а дона тӀом хир бац, вай кхин цхьаммо дона, Дудаев гӀар, Масхадов гӀар вай духкур дац, вай Ӏехор дац, вай лелор дац дона. В истории республики никогда не было независимости. Даже во времена непризнанной Ичкерии де-факто не наблюдалось никакого саморазвития. Было только разворовывание бюджетных средств, выделяемых всё так же Россией. Вайн церан шайга политика. ХӀора дийнахь дона, телевиденехь болчара, даккха радиохь болчара вайна хьагойтуш ю цара лелийна дона, цара ямартлонаш, харцонаш. Вай цкъа а независимость хилла яц. Независимая Ичкерия ю бохург вай дона, цкъа а хилла яц дона. Муххал независимый дона, федеральный центригара дона, Россигара пенсий, пособий, даже кхаллар эца шайна ахча ло бохуш кеша кхоьхьуьйтуш дона. Массо а ма дона, цара ахча луш дона, Россино ахча луш латтош хилча. ХӀинца вайна луш ма-хиллара дона, вай бюджета луш ма-хиллара дона, ахча луш хилла-кх Ичкерина. Полностью дона. Ткъа независимость хуьлий дона? Цара вай пенсий, пособий аьлча, тхан вай дай хьакъ ду аьлла цу дона. А другие направления дона. Массо а министерстве взаимодействие йош дона. Цара ахча луш латтийна ю-кх шайн дона, ведомств, министерств, ведомств дона. ТӀаккха дона, хьанах независимость яр вай дона? Суна ма ватар вай независимость яьккхина. Цхьа а независимость вай яьккхина яц, цкъа а Ичкери хилла яц. И хилла бохуш верг, и ю бохуш верг, иза тахана дона хила еза бохуш верг, и ю бохуш йолу, и цӀе хилла бохуш йолчу хӀумано дона, и цо тӀехь дона хьо предатель ю, хьо гази ю аьлла дона признать йина деза. Цигахь хьала болчара хьо таг яц, хьо борша яц, хьо гази ю аьлла дона признать йина деза. Тахана и цо дона, Ичкери ю бохуча дона, иза название хьалха бойла хилчара, хьо гази ю бохуш хилча, цуьнга дона, хьо предатель ю, хьо изменник Родины ю дона, хьо разжаловать йина дона, всё дона бохуш йолу хӀума дона, вукху яккхий фамилеш ю бохуш йолчара, цара хьо таг яц бохуш дона, аудиош кхехьуьйтуш дона, йолуш йолу хӀумано дона, тахана Ичкери юьйцу-кх дона. ДӀа хӀун яхьдина, мин яхьдина улица хийцина, хӀун яхьдина, хӀун яхьдина тиллина, хӀун яхьдина, мин яхьдина хилла бохуш цхьа. Ну, просто дона, куй ма леча дилахьара цо дас дона. Куй тиллича цо дона, Дела ван, эхь ма хета цунна куйнах дона. Дела ван, цо холаза куй тиллича дона, иза куйнах дона, эхь ма хета цунна, оцо таг воцчу таге тиллича дона. И куй цуьнан коьртара баддал таг ма вац и дона. Оццул яьсса дона, оцу дуьненна дона, оццул харц луьйш, мунепакъ ю и, дона, цул дона, Далла хьалха дона, къинош дош, шен накъосташна хьалха пайда боцуш хилла. Ша пачхьалкх ю бохуш, иза пачхьалкхана хьалха дона, предатель хилла дона, изменник хилла дона, массо а хилла, чекхъяьлла йолуш хилла хӀумано. Тахана коьрта холаза куй тиллина хабар дуьйцуш хилча, и куй дӀа а баьккхина дона, шен европейский дона, меш дона, красить йина дона, тӀаккха дона, шен дона, кхин цхьа эткъачий а воьхна дона, зӀамига а воьхна дона, шен розовый дона, голубой, синий, хӀинца хӀуьйса полоскаш яьккхина дона. Ара а ваьлла, цо мукъане дийцахьара дона, тӀаккха вайна дона, эхь де и вайна дона, нохчийчо и де аьлла дона, хотя бы тӀаккха дона, эхь де и аьлла цхьамма эр дара вай дас дона. ХӀара дона, хӀуьйса а дац дона, коьрта дона, куй тилли дона, вайх лаьцна къамелаш дан гӀерташ, тӀаккха вай пачхьалкхехь. Вай пачхьалкх ю. Конституци хьа а эций дуьххьара дӀайолуш лаьтташ, Чеченская республика государство аьлла дона. Вай герб ю, флаг ю, вай гимн ю, вай къоман дай ду, вай къомо бохург. Иза массарна вайн коьрта а ду. Вай къоман лаьаш дерг, вай къоман оьшуш дерг, вай да дина хӀинццалц а, хӀинца а дийр ду. Вай къомо бина харжам дона, и ларбийр бу, ларбойтур бу дона. Глава республики отмечает, за границей есть так называемые чеченцы, выдающие себя за героев, при этом оскверняющие свой народ и его руководство. Ради этого они продались Западу за его пайки. На комментарии интернет-хейтеров стоит отвечать и ставить болтунов на место, ведь ничего, кроме пустых слов, у предателей попросту нет, отметил глава региона. Лидер народа подчеркнул, что отвечать на бесстыдную ложь провокаторов нужно только правдивыми фактами. Валлахи, уьш дукха бац, кхо-йиъ хӀума яц уьш дона. Иза кхо-йиъ хӀума дона, уьш охьаховша аккаунташ шайн дона, цара уьш бухахь, уьш язъеш бен чипаш уьш дона. Церан кхин болх бац, царна ахча луш дац дона. И кхин церан болх бац, уьш язъяр бен дона. Уьш цхьа хьан ара йолу яхьаш яц. Цхьа хьан дона, охьахиъна дона, синкъераман ван яхьаш яц уьш дац. Уьш шайн ӀиндагӀах кхоьруш дац дона. Шен ӀиндагӀ гӀеххьа вуьйш дона, цхьана чу а ваьлла дона, цхьана компьютер ша мича чохь ю ца хаийта. Шуьга кӀай пен бина дона, пен тӀехьа дӀалечкъина дона, и чохь вошнехь ша волчу чохь паргӀат хиъна ваьш вац дона. Цара дона, тӀаккха ши цӀий сиха лелаш бан дай цӀе дона. ЦӀе дона, цӀий дона, паргӀат дона, Ӏаш ву тега дона, пульс дона, 70, 80 ваха хила езаш, хьал 120 йоцуш цӀа хир дац дона, значит, уьш постоянно кхоьруш дона, дог сиха детташ хир дац дона. Цундела дона, и санна хӀумаш, цхьа хӀумаш язйо, а вайчара дона, нохчо и чохь дона, ша верг и чохь ма вай интернет чохь. Шена гуш дерг, шена гуш дерг, ша деш дерг, ша лелош дерг, шен дуьхьал хӀума яздича дона, ша лелочун дуьхьал хӀума яздича дона, дӀаяьккхина дӀа дона. Олу, иза бухе собар де, о, хӀара дина, хӀара дина, хӀара дина, ахь болтать йо дона аьлла, и цуьнан бух дона, и цо яздинчун дуьхьал хӀума ца яздо-кх дона, и еша а йоьший дона. Хьуна гина а аьлча, гина хуьлу цунна дац дона, еша а йоьший дона, тӀехь волу дӀавоьду-кх дац дона. ДӀаяьккхина, дӀа, хӀунда аьлла дера? Да, дӀаяьккхина дӀа дона. Ну, и цуьнан ахь, хьо МВД белло вала, хьо здравоохранение белло вала, хьо культура белло вала, муьлххачу хьо белло вала, чохь шена тӀе кхаьчча яздина дастаме хӀума хилча дона. Хьа а эцна, цхьа минот яра, хӀума ма дац, хӀей, собар де, накъост. Вай цуьнан галдаьлла хӀума язъе ца бахьа. ХӀокху со волу, хӀокху сферехь а ву, хӀокху сферехь хӀара ду, ахь дуьйцуш дерг хабар ду дац дона. Кхо-диъ дош. Цуьнга язъе йиш йоцуш ма вац цхьа а дац дона. Рамзан Кадыров отметил, что команда, основанная первым президентом Чеченской Республики, героем России Ахматом-Хаджи Кадыровым, сделает всё, чтобы чеченский народ не познал горе войны и процветал, и они приложат к этому все силы и старания. Вай долчу меттехь даима карахь герз долчара доккха дакъа лоцуш хилла дӀадеана ду дона. ТӀаккха шу бахьана долуш дона. Вайна цхьана меттехь йоцуш меттехь, цхьана массо а хьалаьцча дона, йоцуш йолу паргӀато, экстремизм, терроризм эшайина вай къуртӀа аьлла, дуьнен чохь и царна тӀаьхьахӀиттина йолу и Западный Европа, и НАТО, и ЕС, Запад, шайгги дона уьш, и вай долчохь болчарна тӀаьхьахӀиттина уьш бан ма барий дона. Церан шайгги институташ разработанный ма ярий дона стратеги. Вай уьш эшийна дона. Цара дона вай дан хӀумма дац дона. Цундела цара дона говрашна санкцеш ло дона, вукхунна шайн дагадеанчу дона, зудчунна, берашна, массарна тӀекхаьччунна дона, башхо лаьцна дона, юха-юха санкцеш, юха-юха санкцеш, юха-юха санкцеш. Я мел дукха санкцеш елчий дона, хьо юхаверзуш вац дона. Чем больше санкций, тем интереснее жизнь дона. Хьуна ты знаешь, что ты на правильном пути дона. КхидӀа сан. Цундела дона, вай дона, цхьа шеко йоцуш дона, вай Дела дона, некъа тӀехь ду. Ахьмад-Хьаьжин некъ, Ахьмад-Хьаьжин парти, Делан парти ю, уьш шайтӀанаш дац дона. Уьш шайтӀанаш, вай партехь берш, ша берш дона, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, эвлаяаш къобал беш дона. Дона, Дела субхьанаху дона. ТӀаккха шен къам дезаш, шен мохк безаш дона, яхь, юьхь, гӀиллакх долуш. ТӀаккха шен къоман садал Ӏалур долуш дона, шен къоман вала веза, вала бехар, дехар долуш дона. Оьзда мехкарий яхь йолу къонахий бу дац дона. Дала уьш дона, махкана, къомана, пачхьалкхана эшаш ма бойла дона. Дала шу дукха-дукха дадойла. Шуна Дела реза хилийла юха дона. Аша дона, Дубайхь дона, Эмираташкахь дона. Толам баккхар дона, юха цӀа дона, вайна массарна дона, йоьган бу. ТӀаккха шу Дала дукха дадойла дона. Дала мукъалахь дона. Вай дона. ТӀемаш дона. Даимана дона, хуьлуш, каждый столетие массо меттехь дона, тӀемаш хуьлуш хьадогӀуш ду. Дала мукъалахь, вай кхин вай республикехь, вай пачхьалкхехь тӀом ца хилийта дона, вай дона, къонахой дона. Именно тӀаман дона. Вай арми дона, вай кхобар ю, кхиор ю, тайир ю, оьшург дӀатур ду, тӀаккха дона, вай чу ван веза, левай забарш йийца дага а догӀур дац. Дала аьтто бойла массеран дона, Дала дукха дадойла шу дона. Ахмат! Такбир! Здесь же он ещё раз поздравил команду Замида Чалаева с успехом, выразив гордость за вознесение военной мощи субъекта на международной арене. И это далеко не в первый раз. Бойцы нашего региона уже известны всему миру. Их хладнокровию и уверенному движению вперёд позавидовали бы сами спартанцы. Ну а грамотный и чёткий контроль высшего руководства даёт именно такие блестящие результаты.